Soalan pagi tadi, Ustaz, di antara lima rasul yang banyak ujian itu adalah Nuh, Ibrahim, Musa, Isa, dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Betul? Betul, Judijah. Mereka lah yang dipanggil dengan ulul azmi. Semuanya ada surah tersendiri dalam Al-Quran kecuali Isa dan Musa. Kenapa, Ustaz? Ini antara lain pertanyaan yang tak perlu ditanya. Kebesaran mereka bukanlah berdasarkan adanya nama-nama mereka sebagai nama-nama surah. Tapi mereka diangkat menjadi rasul, ulul azmi, yang 5 itu, ada kaitannya dengan ujian Allah yang sangat banyak mengatasi rasul-rasul yang lain. Mana ada Nabi yang berdakwah sampai 950 tahun siang malam? Pengikutnya hanya 83 orang. Itu paling banyak. Ada riwayat mengatakan 40 orang. Ada riwayat mengatakan hanya 25 orang. Hampir 1000 tahun berdakwah. Mana ada rasul yang isteri dan ada anaknya yang durhaka? Nabi Ibrahim, mana ada rasul yang dilempar dalam api? Mana ada rasul yang disuruh oleh Allah menyembelih anak kandungnya sendiri? Nabi Musa pernah dikejar oleh Firaun dan tentera-tenteranya untuk dibunuh. Nabi Isa, kelompok Yahudi buat pakatan untuk menyalibnya, membunuhnya. Dan Nabi Muhammad, Judijah, mereka mendapat gelaran ulul azmi karena itu. Bukan ada tidaknya nama mereka disebut sebagai surah. Okey, itu jawaban Ustaz. Maryam Badar. Assalamualaikum Ustaz. Apa pandangan Ustaz tentang majlis marhaban dan berzanji? Mohon penjelasan Ustaz. Hadirin dan hadirat, begini sajalah. Al-Quran kalamullah. Hadis Nabi kalamur Rasul. Kalamullah confirm, semuanya benar. Tak ada unsur-unsur melampau. Tak ada unsur-unsur bohong, dusta. Zalikal kitabul la raiba fi hudal lil muttaqin. Hadis Nabi yang sahih maksud Ustaz, itu adalah kalamur Rasul. Rasul pula maksum. Berzanji, dia adalah nama tempat dekat dengan Baghdad, Iraq. Al-Barzanji. Di tempat atau kampung Barzanji itu, ada seorang yang bernama Ja'far. Ja'far namanya. Lalu dia karang kitab puji-pujian terhadap Rasulullah. Kitab puji-pujian terhadap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka pengarangnya bernama Ja'far. Gelarannya Ja'far Al-Barzanji. Jadi himpunan sanjungan pada Nabi itu lalu dipanggil Barzanji. Dia bukan ayat Quran, dia bukan hadis Nabi. Ada orang yang hafal Barzanji. Padahal nilai Barzanji dengan hadis tak sama. Ini kalamullah, ini kalamur Rasul.
Apalagi sesetengah ulama akidah menilai ada beberapa unsur dalam berzanji yang sudah melampaui batasan. Ustaz tidak sebut ustaz ya. Ada ulama yang coba mempertikaikan. Antara lain, anta nurun fauqa nur. Engkau adalah cahaya mengatasi semua cahaya. Sedangkan Allah SWT menyebut salah satu namanya Allahun Nur. Allah adalah Nur. Nur itu salah satu daripada nama Allah. Nabi Muhammad pula kita letakkan. Engkau, hai Muhammad, adalah cahaya mengatasi semua cahaya. Ada unsur apa itu? Ustaz tak mau banyak komen. Itu sebabnya bila berzanji sampai tempat-tempat tertentu berdiri ramai-ramai. Bagi Ustaz, fokus sajalah kepada Al-Quran dan Sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apabila Nabi disebut namanya, sambut dengan salawat dan salam. Dan yang paling utama, menyanjung Nabi, ikut sunnahnya. Buat suruhan baginda, panduan baginda, jauhi larangan baginda. Okey, itu jawaban Ustaz. Mudah-mudahan dapat difahami. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati. Ustaz dalam memberi ceramah lebih cenderung kepada pencerahan. Bukan hantam sana, hantam sini. Tak. Cuma Ustaz ajak fikirlah. Kalau ingin dapat hidayah, jadikan ayat 17 dan 18 Az-Zumar sebagai panduan kita. Apa kata Allah? Fabashir ibadil ladzina yastami'una al-qaul fayattabi'una ahsana. Ulaika alladzina hadahumullah wa ulaika hum ulul albab. Sampaikan hai Muhammad berita gembira kepada hamba-hambaku yang suka mendengar. Lalu dia ikut apa yang dia dengar, mana yang terbaik. Merekalah orang yang akan dapat hidayah Allah. Dan merekalah orang-orang yang berfikiran waras. Orang yang berakal. Syaratnya ada dua, banyak mendengar. Nah, kalau para pemirsa penonton sekalian pernah dengar A, B, C, D. Bukan semua perlu diikut. Ikutlah mana yang paling baik. Dan kata ulama tafsir, sesuatu yang paling baik adalah mana yang lebih kuat dalilnya. Bukan lihat dari sudut zahirnya. Serbannya besar, labuh jubahnya, panjang janggutnya. Bukan itu. Bukan itu ukuran kebenaran yang perlu kita ikuti. Wallahu a'lam. Yang keempat, Nur Hayati Hasan. Assalamualaikum Ustaz, apa bezanya zat Allah dengan sifat Allah? Allahu Akbar. Bagus pertanyaan Nur Hayati Hasan. Zat beza dengan sifat. Yang tak boleh kita fikirkan adalah zat Allah. Sifat Allah kita boleh cari. Tentu saja sumbernya Quran dan Sunnah. Untuk mengenal Allah melalui sifatnya. Beza yang paling utama antara zat dengan sifat, zat esa, satu. Sifat boleh banyak. Umpamanya kita selalu gunakan istilah blackboard. Blackboard. Papan hitam. Hitam itu adalah sifat, board itu zatnya. Oleh sebab itu ada whiteboard, ada grey board, ada green board. Boleh. Sifat. A, seseorang yang kita kagumi.
A namanya. Tak usah kita sebut namanya. A itu dia pemurah lah, dia pemaaf lah, dia penyabar lah. A-nya satu, tapi dia memiliki sifat pemurah, penyabar, dan pemaaf. Zatnya satu, sifatnya ada tiga. Bukan tiga sifat bermakna dia A itu tiga. Nah, macam itulah lebih kurang. Zat Allah adalah Esa. Dia memiliki Al-Asma'ul Husna. 99. Kita dah sebut. Kita dah sebut. Dalam setiap nama ada sifat Allah. Di situ saja dah ada 99 sifat Allah. Tapi zat Allah tetap Esa. Begitu lebih kurang pemahamannya. Bila ditanya beza antara zat dengan sifat Allah. Sifat Allah boleh dipelajari, tapi zat Allah jangan kita pelajari. Itu sebabnya kata Nabi, tafakkaru fi khalqillah, wa la tafakkaru fi zatillah, fatahlak. Fikirkanlah olehmu makhluk ciptaan Allah. Jangan fikir zat Allah. Kamu akan binasa. Berikutnya yang kelima, judijah. Bagaimana hendak sabar dalam mendidik anak-anak, Ustaz? Kalau marah anak sebab tidak salat, tidak tutup aurat, adakah itu dikatakan tidak sabar? Okey. Judijah. Bagus pertanyaannya. Anak kita ada baik, ada jahat, ada nakal. Cuma kata pakar pendidikan, kita perlu marah. Ingat ya, dalam Islam, marah tidak boleh dicabut sampai ke akar-akarnya. Orang Arab gunakan istilah isti'sal. Al-aslu itu akar. Isti'sal, kita cabut sampai ke akar-akarnya sehingga tidak marah sama sekali. Tak boleh. Dalam Islam, kemarahan perlu dikontrol. Dengan kata lain, marah bila perlu marah. Dan jangan marah kalau tak perlu marah. Orang kafir menghina Allah, menghina Nabi Muhammad. Lalu umat Islam diam saja, tidak buat aduan kepada pihak berkuasa supaya diambil tindakan. Orang tak ada iman. Sebab dia tak marah. Dia patut marah bila Islam dihina. Tapi jangan pula kita marah tak pasal-pasal. Itu sebabnya Nabi SAW pernah sebut, Laisa syadidu bisur'ah, wa inma syadidu man amsaka nafsahu indal ghadab. Bukanlah orang yang gagah perkasa itu orang yang kuat bergulat. Sur'ah. Itu sebabnya dalam bahasa Arab, gulat itu musara'ah, wrestling. Wrestling itu penggulat. Wrestler, penggulat. Sari', musari'. Al-musara'ah itu wrestling. Laisa syadidu bisur'ah. Bukanlah orang yang gagah itu orang yang kuat bergulat. Wa innama syadidu man amsaka nafsahu indal ghadab. Tetapi orang yang kuat ialah orang yang dapat menahan ketika dia marah. Walaupun badannya kurus krempeng. Tapi berapa banyak orang yang badannya besar pemarah. Bukan itu orang yang kuat. Orang yang kuat itu orang yang dapat menahan amarahnya. Cuma Ustaz tak jelaskan,
kemarahan jangan dicabut. Kita hendaklah meletakkan sesuatu pada tempatnya. Oleh sebab itu bila masjid kita, surau kita, orang lempar kepala babi, diam saja masyarakatnya? No. Bila orang kafir hina agama kita, raja kita, perundang-undangan kita, lalu kita orang tempatan diam saja? No. Bacol namanya. Tak ada maruah namanya. Tak ada harga diri namanya. Okey. Jadi terhadap mengajar anak-anak, Ustaz, perlu marah tak? Perlu. Anak kita, perempuan pula, balik jam 3 pagi, jam 3 pagi, jam 2 pagi. Mak bapak di rumah diam saja. Anak-anak tidak salat, diam saja. Anak-anak perempuan dedah aurat di khalayak ramai, pergi bersama girlfriend padahal belum lagi kahwin. Diam saja. No. Perlu marah. Cuma kata para ulama pendidikan, yang kita marah itu kelakuannya, bukan diri si anak. Oleh sebab itu, ibu-ibu, bapak-bapak jangan sampai kata, keluarlah kamu dari rumah ini, jangan balik-balik lagi. Itu maknanya dah salah. Karena dia buat kesilapan, lalu kita suruh dia keluar dari rumah, jangan balik, itu maknanya kita sudah menjurus kepada marah diri anak. Padahal anak adalah harga yang sangat tinggi milik ibu bapa. Sebab mereka boleh tolong kita di saat-saat semuanya tidak boleh tolong. Doa anak saleh, amal saleh anak-anak mak bapak dalam kubur terus akan dapat. Semua kita tahu kan ada hadisnya, bila mati anak cucu Adam semuanya terputus kecuali 3, sedekah jariah, ilmu yang dapat diambil manfaat, dan anak saleh yang mendoakan. Cuma Ustaz tertarik dengan pandangan seorang profesor yang dalam hal pendidikan ini, Ustaz ada sebut di dalam buku Ustaz ke arah memahami Al-Quran. Kata beliau, dalam mendidik anak-anak atau jamaah, gunakan formula 3S. 3S. Ini yang Ustaz coba amalkan terhadap anak dan terhadap jamaah. S pertama, sayang. Betul tak semua kita sayang pada anak? Betul tak guru atau ustaz pendakwah mesti sayang pada audiensnya? Sayang. Sayang dengan pengertian luas. Ajak sama-sama supaya masuk syurga. Ajak sama-sama supaya terhindar dari neraka. Sayanglah itu. Sayang. S pertama, sayang. S yang kedua, S kedua, simpati. Apa kita artikan simpati? Ambil berat. Take care. Simpati. Ustaz memahami begitu. Minta maaf kalau salah. Bila kita dah sayang, tentu kita ambil berat. Simpati. S yang ketiga adalah sikap. S yang ketiga adalah sikap. Itu sebabnya perasan tak para jemaah, para pemirsa. Orang tanya apapun, Ustaz akan layan semampu yang boleh. Ustaz tidak akan marah kepada orang yang tanya. Kan ada setengah-setengah guru, orang tanya marah, orang tanya marah. Tak boleh. Sikap. Mesti kalau kita sayang dengan anak, kita simpati pada anak, kita hendaklah nampakkan sikap kita. Sikap kita hendaklah terhadap anak-anak khasnya, biar jadi contoh.
salat pada awal waktu, salat berjamaah, tidak merokok, tidak buat perkara yang tak senonoh, tidak akan berkelahi di depan anak-anak, mengeluarkan kata-kata kepada isteri di depan anak-anak. Itu maknanya sikap kita. Mudah-mudahan dengan sikap tersebut, anak-anak akan mencontohi. Begitu lebih kurang cara kita mendidik anak-anak. Pertama, sayang mereka. Yang kedua, simpati terhadap mereka. Dan yang ketiga, nampakkan sikap. Sikap bukan kerjanya marah sahaja. Malah kadang-kadang kita perlu sanjung. Dan beri hadiah, present, apabila anak dapat mengharumkan nama mak bapak. Dia dapat 10A, dia dapat 8A. Beri sesuatu sebagai penghargaan terhadap jerih payah dan kesungguhannya dalam studi. Demikian lebih kurang. Beza ya. Marah hendaklah kepada kelakuan anak, bukan pada diri anak. Dia beza. Dua yang tak sama. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Cikgu Barudin Seradi. Assalamualaikum Ustaz, hendak tanya, bolehkah kita sujud lama sikit dalam sujud terakhir dalam salat berjamaah di masjid atau di surau? Ada jemaah yang sujud lama sehingga imam beri salam. Mohon penjelasan Ustaz. Terima kasih. Hadirin dan hadirat, walaupun pagi tadi kita bercakap tentang sujud. Sabda Nabi, tempat yang paling dekat antara kamu dengan Allah adalah dalam sujud. Oleh sebab itu, perpanjangkan sujudmu dan perbanyakkan doa di dalamnya. Hadis sahih. Tapi sujud yang dimaksudkan itu bukan ketika kita sedang salat berjamaah. Dalam salat berjamaah, kita disuruh ikut imam. Sabda Nabi, Ju'ilal imam liyu'tamma bih. Imam dijadikan imam untuk diikuti. Ju'ilal imam liyu'tamma bih. Imam dijadikan imam untuk diikuti. Malah Nabi SAW memberi amaran keras, siapa yang bergerak lebih dahulu dari pergerakan imam, Allah akan bangkit pada hari kiamat nanti. Bentuknya bentuk dia, tapi kepalanya kepala keledai. Kepala keledai. Begitu ancaman daripada Allah melalui lisan Rasulnya. Orang yang bergerak lebih awal daripada pergerakan imam. Demikian juga sebaliknya. Apabila imam sudah bergerak, dia lama tak mau ikut. Kata ulama fiqh, dia boleh menjejaskan fadilat salat berjamaah. Apalagi memberi salam. Tahiyat akhir. Dia sujud. Sampai imam itu beri salam, dia belum bangkit dari sujud. Tak boleh. Sebenarnya, melamakan sujud terakhir salat tidak datang dari Nabi. Sebab Nabi menyebut, tempat yang paling hampir antara kamu dengan Allah adalah di dalam sujud. Oleh sebab itu, perpanjangkan sujudmu dan perbanyakkan doa di dalamnya. Nabi tidak sebut, tempat yang paling hampir antara kamu dengan Allah adalah dalam sujud akhirmu. Kata akhir itu tak wujud. Pada semua sujud. Cuma maksud Ustaz, yang paling baik kita perpanjangkan sujud pada semua sujud adalah ketika salat sendiri. Ketika salat sendiri, bukan sebagai makmum. Bukan pula sebagai makmum, sebagai imam. Bukan imam, bukan makmum, tapi ketika salat sendiri. Tidak panjang berapa pun, silakan. Sebab tidak ada yang merasa dibebankan. Ada orang di belakang yang kadang-kadang tak tahan sujud lama, karena kadang-kadang dia rushing, ada perkara yang perlu dia selesaikan segera. Jangan. Imam dan makmum, ikutlah pergerakan imam. Tapi untuk salat sendiri, kita boleh buat.
Wallahu a'lam. Begitu Cikgu Barudin. Yang ketujuh, Muhammad Syarif Muhammad Nur. Assalamualaikum Uday, apa hukum dan ajaran agama bila kita ucap contoh salam Jumaat, salam tahajud, salam dan lain-lain salam selain Assalamualaikum ajaran Nabi. Ini akhir-akhir ini kita dengar salam ma'al hijrah. Bagi ustaz yang datang dari Nabi sallallahu alaihi wasallam, Assalamualaikum. Atau ingin tambah Assalamualaikum warahmatullah. Atau ingin tambah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda demikian ketika menjelaskan ayat. Fa idza huyyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha. Apabila kamu diberi penghormatan, maka jawablah penghormatan itu dengan penghormatan yang lebih baik atau penghormatan yang sama. Lalu Nabi explain ayat itu. Bila orang memberi kamu Assalamualaikum, jawablah dengan jawaban yang lebih baik, Assalamualaikum warahmatullah. Bila orang menjawab atau memberi salam Assalamualaikum warahmatullah, jawablah dengan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Atau orang beri salam Assalamualaikum, jawablah Waalaikumsalam. Assalamualaikum warahmatullah, jawablah Waalaikumsalam warahmatullah. Bila orang beri salam Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, jawablah Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Itu dari Nabi. Dari mana salam Jumat? Dari mana salam subuh? Dari mana salam ma'al hijrah? Ustaz, tak mau komen apa-apa. Tapi keyakinan Ustaz, segala yang datang Nabi itulah yang terbaik. Segala yang datang dari Nabi itulah yang terbaik. Mengapa kita mesti ikut yang kurang baik? Apa salahnya bila disebut Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh? Cakaplah. Mudah-mudahan dapat difahami. Berikutnya yang ke-8. Ini ada 10 ya, Ustaz. Maaf, kita sampai 10 saja. Sekarang yang ke-8. Habsah Ismail. Assalamualaikum Ustaz. Saya hendak ulang pertanyaan jam 8 pagi tadi. Minta maaf, ya 8 pagi tadi Ustaz tidak dapat jawab sebab in between Ustaz perlu rehat sejenak. Nak tanya ulang pertanyaan jam 8 pagi tadi. Mohon nasihat Ustaz tentang rasa hati kita yang tidak puas merasa nikmat sujud sebab tidak dapat sujud seperti biasa karena salat di atas kursi. Allahu Akbar. Bagus. Untuk pengetahuan Puan Habsah Ismail, yang mengalami perkara ini bukan puan saja. Banyak. Dari kalangan umat Islam lelaki dan wanita, salat duduk. Ada yang duduk di bawah, ada yang duduk di atas kursi. Bila kita beriman pada Allah dan Rasul, dan senantiasa bersikap sami'na wa ata'na, apa kata Allah? Apa kata Rasul? Itu yang paling mustahak. Allah kata, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Ayat 286 Al-Baqarah, ayat terakhir. Allah tidak beratkan manusia kecuali apa yang mereka termampu. Rasul pula bersabda, salli, salatlah kamu qa'iman, dalam keadaan qiyam, diri tegak. Wa man lam yastati faqa'idan fajalisan. Siapa yang tidak mampu berdiri hendaklah duduk.
Siapa yang tidak mampu duduk, hendaklah dia baring. Nabi cakap. Dan kita mengalami masalah itu. Bila kita tidak mampu berdiri, bila berdiri dipaksa membuat kita akhirnya terasa sakit. Bila sakit pula, tentu khusyuk akan sukar kita dapati. Padahal Nabi telah beri solusi. Nabi telah beri solution. Orang yang dalam keadaan sakit sehingga salat di atas kursi, tak mampu rukuk seperti biasa, sujud seperti biasa. Mengapa tak puas hati? Padahal panduan dari Nabi sudah ada. Mengapa tak jadikan ucapan Nabi, panduan Nabi sebagai panduan dalam beribadat? Sebab kata ulama fiqh, apabila kita ada keuzuran sehingga kita buat berbeza dengan salat yang semestinya, ganjarannya sama di sisi Allah. Ustaz buat contoh. Pernah di zaman Nabi, orang yang salat duduk, tak mampu untuk sujud. Jadi dia sujud, rukuk, membungkuk sedikit, kemudian dia i'tidal, kemudian dia sujud, tidak mencecah dahinya ke bumi. Dia ambil bantal, dia sujud di atas bantal. Nabi lihat. Nabi ambil bantal, Nabi campak. Apa makna ini? Dia tidak merasa puas sujud kalau dahinya tidak mengena sesuatu. Itu sebabnya barangkali beberapa tahun yang lalu kita pernah dengar ada ura-ura orang tak buat kursi untuk salat duduk dengan adanya papan di depannya untuk dapat meletakkan. Kebetulan orang berkenaan tanya pada ustaz. Ustaz bawa bab itu. Di zaman Nabi, Nabi buang, menunjukkan Nabi tak setuju perbuatan tersebut. Lalu kita merasa tak puas hati. Ini panduan dari Nabi. Bersyukurlah dengan panduan yang datang dari Nabi. Ustaz yakin, kita dalam keadaan salat duduk, tidak dapat sujud sebagai semestinya. Ada kemungkinan orang yang salat seperti itu, yang dianggap kurang sempurna, besar di sisi Allah berbanding orang yang sujud seperti biasa, tapi tidak khusyuk. Sujud seperti biasa, tapi tidak tumak nina. Yakinlah, ini panduan Nabi. Ingat sabda Nabi, ad-dinu yusrun. Agama adalah mudah. Tidaklah agama itu dipandang berat kecuali orang itu memberat-beratkannya. Rasul beri solusi, jalan keluar, tak mampu begini-begini, tak mau ikut. Orang macam itu yang selalu dilanda oleh memandang Islam ini susah. Oleh sebab itu, dengan penerangan ringkas ini, Puan Hafsah, jangan merasa tidak puas hati. Puas hati dengan bimbingan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sami'na wa ata'na. Ustaz buat contoh lain. Apa kata Nabi? Bila kamu musafir, salat 4 rakaat boleh 2, malah boleh jamak. Bila kamu dalam peperangan atau ketakutan, boleh salat 1 rakaat sahaja. Ada cara-caranya. Ayat Quran menyebut, bila kamu dalam keadaan takut, dalam peperangan, buat salat semampu yang kamu boleh. Tapi ayat itu menyebut,
Bila kamu dalam keadaan biasa, tidak dalam peperangan, tidak takut, buatlah sebagaimana biasa. Itu maksudnya. Allah beri kelonggaran. Nah, pertanyaan yang terakhir. Mohon doakan ibu saya yang terkena sihir santau kulit, Ustaz. Telah rawat di hospital dan secara ruqyah. Mohon doakan beliau cepat sembuh. Aisyah Ashura. Ya. Kita doa bersama untuk menutup atau sebelum menutup pertemuan kita pagi ini, yaitu dengan doa Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma inna natawassalu ilaika bi asma'ikal husna wa sifatikal ula wa a'malina salihah. An tunazzila alaina ar-rahmah wal barakah wal maghfirah wa shifaa'i an kulli da'. Wa an Ummi Aisyah khasatan birahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah, kami bertawassul kepadamu melalui nama-namamu yang mulia dan sifat-sifatmu yang maha tinggi. Dan kami juga bertawassul kepadamu melalui amal-amal saleh kami. Kiranya engkau limpahkanlah kepada kami semua rahmatmu, berkatmu, ampunanmu dan kesembuhan dari segala bentuk penyakit. Khasnya penyakit yang dialami oleh Ibu Aisyah yang kena sihir. Sembuhkanlah penyakitnya ya Allah. Azhibil ba'sa rabban nas ishfi anta syafi la shifaa illa shifaa'uk shifaa'un la yughadiru saqama. Wahai Allah yang Maha Penyembuh, Tuhan sekalian manusia, sembuhkanlah penyakit kami, khasnya penyakit Ibu Aisyah. Kesembuhan yang tidak meninggalkan rasa sakit dan cacat cedera birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahirabbil alamin. Sekian, segala yang baik datang daripada Allah, segala kekurangan dan kekasaran itu dari kekurangan Ustaz sendiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cuma Ustaz ingin ingatkan sedikit saja. Esok pagi akan ada 2 sesi. Sesi yang sepatutnya jam 10, Ustaz tunda ke jam 11. Ada sesi jam 10. Atas permintaan Batam. Markas Tahfiz Fatimah Az-Zahra, masjid dan markas yang Ustaz buat. Esok adalah hari pengambilan student gelombang yang kedua, sebanyak lebih kurang 50 orang. Mereka yang sudah hafal ada yang 10, ada 15, ada 6 juzuk akan belajar di tempat Ustaz Batam selama 6 bulan yang diperkirakan semuanya akan tamat 30 juz. 6 bulan. Diperkirakan begitu. Dah sempena pertemuan mereka esok. Mereka minta Ustaz beri sedikit nasihat yang Ustaz sebut dalam jadual manusia dan Al-Quran. Sebab ada kaitannya dengan mereka mendalami Al-Quran. Siapa yang sudi untuk ikut nasihat tersebut, esok insya-Allah jam 10 Malaysia, yang tentu saja Indonesia jam 9 waktu Indonesia bahagian barat, jam 9 sana, jam 10 sini, Ustaz akan isi dengan manusia dan Al-Quran. Baru lebih kurang setengah jam saja. Baru jam 11-nya, iaitu 1 jam setelah itu, Ustaz akan mula dengan tafsir surat Al-Insyiqaq, iaitu tafsir juzul amma, giliran surat Al-Insyiqaq. Ini pengumuman daripada Ustaz, supaya jangan tunggu esok jam 10, tafsir juzul amma. Jam 10 itu untuk Batam, yang juga boleh dimanfaatkan. 1 jam setelah itu, baru kita mula dengan tafsir juzul amma. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.